Аҵарауаҩ Давид Асаниа напхгара зиҭо апроект «Кавказ ҳзеиԥш ҩны» аҳәаақәа ирҭагӡаны ноиабр мза 26 инаркны декабр 2-нӡа Аԥснынтәи аделегациа аԥхьа рыманы ҳаиашьаратә республика Ҟарачы-Черкесск ашҟа. Мчыбжьык иалагӡаны аԥсуаа аҭаан ирбеит абаза қыҭақәа, ирыҿцәажәеит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Еилыркаауан абазеи аԥсуааи рҵасқәа, рқьабзқәа еиԥшымзаарас ирымоу. Анаҩс Аԥснынтәи аделегациа идикылеит Абаза араион администрациа аиҳабы Мухаџьыр Ниров. Уаҟа имҩаԥысыз аиԥылараҿы Давид Асаниа Нарҭбан дазааҭгылеит ҳаиашьаратә республикақәеи ҳареи ҳаимадара арӷәӷәаразы ишеиҿкаалатәу еиуеиԥшым апроектқәа. «Кавказ ҳара ҳзеиԥш иҩны» ҳәа хьӡыс измоу апроект са сызхагылоу, аринахыс 2017 шықәса инаркны ишаиуа аҳәынҭқарра ацхраара. Ари аҭакԥхықәра, ахәдақәҵара иаҳнаҭо рацәоуп. Иҟоуп агәаанагарақәа, абаза бызшәеи абаза культуреи рымшқәа ҳәа иаҳраҳазар нас. Абаза араион администрациа аиҳабы Аԥснынтәи аделегациа алахәылацәа иазгәарҭеит абазеи аԥсуааи рхылҵшьҭрақәа шьаҭак шрымоу, иара аҭоурых аҭҵаара аҿар шадыԥхьалатәу, иаҳхамышҭыроуп ҳмилаҭқәа зхылҿиааз аҭоурых. Аиԥылараҿ Мухаџьыр Ниров Аԥсны Ахада инапынҵала ианашьан араӡынтә ԥсарқәа. Черкесктәи нхара ҳәа Аԥсныҟа иааз абаза рԥыс Аҳмед Ашкацау Пицунда ахатә усҭкылара инапы алакуп. Наряду со многими проектами в Абхазии есть ещё один проект, который мы организовали, организовал мой отец его. Самая основная цель проекта — улучшить обороноспособность Республики Абхазия. Мы планируем закупить четыре пилотажных самолётов спортивных, чтобы они участвовали в международных соревнованиях на мировом уровне и представляли Республику Абхазию по всему миру. Иазгәаҭатәуп Аԥснытәи аделегациа Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика ахь рцара шалыршахаз Аԥсны Ахадеи ихаҭыԥуаҩи акурорти атуризми рминистр иҟарҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны. Милана Адлеиԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.